Kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo ding, Pasian in a gawmsate khen thei lo, khen thei lo. Zi in a pasal uk lo, a pasal in a uk hi. Tua gelin pumkhat hi. Zi in a pasal uk lo, pasal in ama pumpi uk lo hi, uk lo hi. Kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo, kuamah in khen thei lo ding, Pasian in a gawmsate khen thei lo, khen thei lo. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Tuni kitenna mopawi ah Paul Lian Muan Khai le Martha Zam Lam Cing te kitenna Missa biakpiakna sungah a kisam thupha hehpihna tuamtuamte Topa Pasian in hong piak nading, tua bek tham loin a kiciamnate uh khantawn a kepcing zawh nading uh ahi zongin, pumpi le kha ading kisam thupha hehpihna tuamtuamte Missa biakpiakna sungah i vekpi in ngetkhawmpih ciat ni. U le naute aw, i biakpiakna pen siangtho taka i bawlkhawm theihna i mawhnate kisik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, gamtatna le gamtat lohna tawh, ka veipi hong mawhkhiat kha ka hih manin ka mawhna kong suk hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpha mahmah hi. Tua ahih manin kei adingin thu hong ngetsak nadingun siangtho nungak Maria, vantung mite, misiangtho khempeuh le ka naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih henla, i mawhnate hong maisak hi teh, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian hong hehpih ta hen. Khristu Topa hong hehpih ta hen. Topa Pasian hong hehpih ta hen. Thu ngen ni. ခရစ်တော်သခင်နှင့် သင်တို့၏ပေါင်းစပ်ခြင်းကို ပေါ်လွင်ထင်ရှားစေခြင်းငှာ ယောက်ျားနှင့်မိန်းမတို့၏ ဆုံမှတ်ခြင်းကို မြင့်မြတ်လှသော သက္ကရာမဏတုမင်္ဂလာမြတ်အဖြစ် တင်မြှောက်ပေးတော်မူပေသော အိုဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်၏အစေခံ ပေါလ် လျန်မွန်ခိုင်နှင့် မာသ ဇမ်လမ်ကျင်တို့သည် ယုံကြည်ခြင်းဖြင့် ခံယူသောအရာကို လက်တွေ့ဘဝတွင် လိုက်ကျင့်နိုင်ကြရန် သူတို့အား မစတော်မူပါမည်အကြောင်း၊ တစ်ဆူတည်းသော ဘုရားဖြစ်တော်မူလျက် ကိုယ်တော်နှင့်အတူ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်မြတ်နှင့် တပေါင်းတစည်းတည်း ကာလအဆက်ဆက် အသက်ရှင်၍ စိုးစံတော်မူသော ကိုယ်တော်၏သားတော် တပည့်တော်တို့၏ သခင်ယေရှုခရစ်တော် ဘုရားရှင်ကို အမှီပြု၍ တောင်းလျှောက်ကြပါသည် ဘုရား။ Lai Siangtho Masa Piancil sung pan simna ahi hi. A lian 1, a neu 26 pan 28. Tua ciangin Pasian in, "Eima lim, eima hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung le leitunga a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni," a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, "Cipha-in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un," a ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tungah lungdam hi. Lai Siangtho nihna, Hebru a lian 13, a neu 1 pan 5. Khrist sungah unau bangin na ki-itna uh na zomsuak un. Khualmite hoihtakin zin na do ding uh na phawk un. Mi pawlkhat in vantung mite zin do ahih lam a phawk lopi-in a do na hi gige uh hi. Amaute tawh thong a kekhawm bangin kingaihsunin thong sunga om mite na phawk un. Note zong leitung pumpi mah tawh a nungta lai na hih manun gimna a thuak mite na phawk un. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nupa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. Sum deih luatna tawh na kipelh nadingun na nuntakna uhah kikem unla, na neihzah uh tawh lungkim un. Pasian in note ka hong nusia ngei kei dinga, ka hong tamasak ngei kei ding hi, a ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Vekin ding ni. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Misiangtho Marku gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Lian 10, a neu 2 pan 9. Farisai mi pawlkhat hong pai uh a, ama a mawhsak theih nading uh a deihna in, mi khat in a zi a ma thei ding mah ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesu in Moses in bang thu hong pia ahi hiam ci-in a dot ciangin amaute in Moses in kimakna lai gelhsakin masak thei hi ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, note hilhzawhin om lo na hih manun Moses in hih ngeina bawl ahi hi. Ahi zongin piancil lai-in Pasian in numei le pasal a bawl hi. Tua ahih manin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm dinga, amau nihte pen pum khat a bang ding uh hi, na kici hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, a ci hi. Hih in Topa Jesu Khristu lungdamna kammal ahi hi. Tua i zak Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho pen a beisa Nipi ni-a kisim Lai Siangtho tawh kibang hi. Hih Lai Siangtho pen kitenna a kibawl selselin zong a kisim thei zel Lai Siangtho mun khat ahi hi. Ahi hangin ah hih sungah kitenna pen Topa Pasian in leitung mawhnei mite hong itna tawh tehkakin ah hong gen hi. Hih Lai Siangtho en lehang a thu dangpi khatah, Zo ngeina tawh kibang lo thu khatah bang om hiam cihleh, a neu 7na, tua ahih manin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm dinga, amau nihte pen pum khat bang ding ahi uh hi, ci hi. Hih tengah pen a nusiasak pen ei Zo ngeina hileh numeite hi mah se leh, khang le beh le phung, khang tangthu khawng a kisut ciangin ah numeite lam pan kisim loin pasalte lam pan kisim zaw. Tua ahih manin ah mokhaksa numeite pen amau inntuan ahih kei leh mundangah a tung hi ta uh hi. Cihnopna, innpi panin ah amau a paikhia cihna ahi hi. Ahi hang hih Lai Siangtho sungah pasal pen a nute a pate nusia ding ci hi. Tua hi-in ah hih Lai Siangtho in ah ei bang hong gen nuampi hiam cihleh, Topa Jesu ni khat ni ciangin ah leitung mawhnei mite gumkhia, amah i vantung gam nopsaknate nusia hong pai ding thu zaipi takin ah hong gen nuam ahi zawkna thu i phawk kul hi. Ei ngeina tawh kituak kei, tuhun ngeina tawh kituak kei, pasal in ah a nute a pate nusia ding cih mahmah om kei ci-in zong i ngaihsun kha thei ding hi. Ahi hangin ah hih thu pen tua dan hi lo hi. Pasian i itna hong gen nuam ahi hi. Tua hi in ah kitenna pen Pasian i itna tawh, tua ciangin ah Topa Jesu i a pawlpi tungah a itna tawh kitehkak den hi. Kitenna kibawl ciangin ah i pawlpi in hong hilh mah bangin kingai ding, kiteng pahpah ding, kiteng pah saisai ding cih pen cikmah hun in ah tha hong pia lo hi. Sawtpi tak hong kingaisak, i zia i tongte hoih taka hong kitelsak. Tua khit ciangin ah kiten ma in ah Topate tawh kimuh ciangin Lai Siangtho khut nga a kiciamna a kibawl mah bangin cikmah hun in ah kikhen ngei nawn lo ding kitenna a bawl dingin ah na kigingkhol hiam, tua lungsim na nei hiam ci-in ah kidong tangtang hi. Hih thudotna pen minit 5 zong, minit 3 zong sawt lo ding hi. Ahi hangin ah khantawn a ding ahi hi, thuthuk mahmah hi. Tu ciangciang pawlkhatte in ah hih pen ol ngaihsut uh tawh a kibat hum tampi tak om hi. Khantawn kikhen lo in ah a kiteng ding mah na hi hiam? Tua hi in ah kingaih laitakin ah bel a hih kul mah hi, hi mah hi i ci, a kici tak hi. Ahi hang ah hih pen tua sung bek a ding hi lo hi, khantawn a ding ahi hi. Khantawn cih pen a saupi ahi, i sih ciang dong ding hi. Tua khit ciangin ah tate suan le khak neih nopna lungsim na nei uh hiam ci-in ah kidong hi. Nei mah, an nek tui dawn pilna semna, amau a dingin ah vaihawmsak ding, zonsak ding, bawlsak ding, tavuan nei, tuate nei thei ung. Sem dingin ah zong kiging ung, kiging ung ci. Tua ciangin ah khat tungah khat thuman ding, a tawntungin ah leitungah a tamzaw mite kitenna pen monogamy kici hi, Mangkam in ah talintamaya sanit kici hi. Tua in ah zi tampi nei, pasal tampi nei zong leitungah ngeina tuamtuamte le biakna pawlkhatte nangawn ah zong a kiphalna om hi. Tua pen polygamy kici hi. Zi tampi neihna, ahih kei leh pasal khat bek tham lo nih le thum neihna. Ahi hangin ah ei Khristian thuzuite le leitung mi a tamzawte i sanzia, tonzia, paizia in ah monogamy, pasal khat in ah numei khat bek teng thei cihna ahi hi. Gam khatte ah, Africa gam khat, gam khat khat pawlkhatte ah numei tamzaw pasal tawm ahih manin ah pasal khat in ah a tawm pen numei nih thum a ten loh phamawh a ci a, tuhun dan in ah ci lehang yu caung caung ci dih maw, ahih kei leh khenauh piansuai ci dih maw, tua dan upadi a bawl gam khat le nih zong om mawk hi. Ahi hangin ah hihte pen Pasian i deihna, ei Catholic pawlpi hong hilhna, leitung mi a tamzawte i sanzia tawh a kibat het loh lam eite in ah i phawk ding kisam hi. Tua bek tham loin kitenna ah dena i cih mah bangin a thupi penpen, a thupi mahmah nupate i kiciamna nam thumte i gen hi. A khatna ah a tawntungin ah kikhen lo ding cih ngimna nei ding. A nihna ah suan le khak tate neih nopna lungsim nei ding, an nek tui dawn pilna semna vaihawmsak ding cih eite in ah a kiteng dingte in ah a kiciam uh hi. Tua hi in ah tuni tuhun ciangin ah leitung mi ah ni khat ni khat in ah pianmiah mi teng nih le lang bang si hi ci hi. Pungman a ci a ni ah gal le sau om lo a, pungman a leitung a kipeipei ahi zenzen le ni khat in pungman mi teng nih le lang si den hi ci hi. Tua mah bangin ah mi teng li, teng li le lang ciang bang ni khat in ah nau suak den hi ci hi. Tua pen ni khat maw, ni khat. Tua hi ciangin ah a si pen tawmzaw, a suak pen tamzaw. Tua hi ciangin ah mi pen damdam in ah khang. A hangin ah a si hong tam, gal hong tam dingin ah, gal hong piang dingin ah mi a zaza a lomlom in ah kisi leh, a suak sangin ah a si kitamzaw le leitung mite pen damdam in ah kiam semsem ding. A hangin ah Pasian hehpihna tawh leitung mite pen khang semsem, tun billion 600 bang pha, 700 naih ta. A diakdiakin ah ei Khristian thuzuite in ah hih kitenna pen tha i piak ding thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh Khristian ahi lo, hih i omna gam a biaknate bang ahih leh amau milip tawh leitung nelhsiah sawm, amau i ngimna. Tua hi in ah amau i ngimna maw, a sungtawng lam pan a ngim giugiauna ci ni maw. Amau i Pasian thusinna, amau i kihilhna tua dan hi lian hi ci a, muh theih, lah theih om lo hang a, a sim tham a amau milip tawh leitung a tuamcip sawm uh ahi ve. Hih i omna gam biaknate in ah. Tua ahih ciangin ah သုတေသန ပညာရှင်te in ah bang bawl hiam cih leh tu laitakin ah လောလောဆယ် leitung a Khristian, Khristian cih ciangin ah Catholic tawh a dang Khristian hi ing ci a a awngawng a diangdiang tua teng khempeuh zong gawm leng mihing, leitung mihing i သုံးပုံတစ်ပုံ kihi lai. Tua hi in ah Muslimte ahih leh hong pha dekdek ta uh. Kum 2050 ciangin ah kikim ding ci. 26 ciangin ah, kum 2060, 70 ciangin ah hong nelhsiah ta ding uh. Tua hi in ah 2100 ciangin ah leitung milip a tam penpen hih Muslimte hi ding hi ci hi. Tua hi in ah tua zong pen bang hang hiam cih leh a khangto gamte ah Japan cihte, Germany cihte, tua birth rate ci, nau suak pen minus piah, mi kiteng lo. Kiteng lo ahih hangin ah nupa omkhawm lo maw cih leh lah hi tuan lo. Nungak tangval, numei pasal, mihing ngeina, tua teng mah kigamta ki-om. Ahih hangin ah nau kisuak nuam lo, nau kikem nuam lo, tate kidon nuam lo. Tua sangin ah peuh a lahmui nga khawng, a ithuai mahmah ganhing nonote khawng, tuate khawng tawh buai. Tua hi in ah a lawmte tawh kingai, a lawmnu tawh kingai, a lawmpa tawh kingai. Ahih hangin ah ta nei nuam lo, kiteng nuam lo. Maw, nopsakna bek tawh beisak lel uh. Tua ahih ciangin ah leitungah nausuak pen tawm semsem. Tawm semsem ahih ciangin ah tuate i et ciangin ah a khangto gamte hi lailai. Tua ahih ciangin ah hih a khangto dinga a kithawithawi a diakdiakin ah hih Muslim gamte in ah damdam in ah nelhsiah ding uh hi ci hi. Tua ahih ciangin ah hih kitenna pen a thukpi in ah en lehang ei bek tawh kisai lo, leitung bup tawh kisai, ei Khristian mi khempeuhte tawh kisai kitenna pen a tawntungin ah tha i piak ding, i kiciamnate zong i mangngilh lo ding tuni a thakin ah phawk ni. A siangtho tuisawpna sakramentu tawh Topa mahmah in a siansaksa tate pen a dang sakramentute tawh hehpihna thupha hong neisak hi. Tua ahih manin note in na lungsim ngaihsutnate uh nong pulak khiat nadingun pawlpi mai-ah note kong dong hi. Mopipa Lian Muan Khai le Bawngnu Martha Zam Than Singte aw, note gelin kuamah zawh thawh tu toi loin a kiteng dingin suakta takin khensaksa in hih biakinnpi ah hong pai mah ni uh hiam? Note na khantuah un khat le khat itna le zahtakna kipia dingin a kisa in na om uh hiam? Note in innkuan sung thu khempeuh ah khat le khat na khantawn un itna le zahtakna nei dingin a kisa in na om uh hiam? Note na siangtho nupa suah nang kiciamna bawl dingin hong pai na hih mah bangun na taklam khutte uh kigawmin Pasian le Topa Jesu pawlpi mai-ah na thukimna uh hong pulak un. Keimah Lian Muan Khai in, keimah Paul Lian Muan Khai in Martha Zam Lam Cing pen ka khantawn sungin ka zi dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhakna le gentheih haksatnate tuak khat ta leh ka khantawn in itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hi ci-in kong kiciam hi. Keimah Martha Zam Lam Cing in Paul Lian Muan Khai pen ka khantawn in ka pasal dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhakna le gentheih haksatnate tuak khat ta leh ka khantawn in itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hi ci-in kong kiciam hi. Pawlpi mai-ah note in na pulak uh kiciamna pen vanglian Topa Pasian in lungkim takin hong sangin hong kipsak inla, note tungah thupha hong pia ta hen. Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Amen. Topa Pasian aw, na mi na min siangtho tawh thupha na piak hih khut zungbulte thupha hong pia in. Hih khut zungbul a bulh ding lui na lawmpa tawh kipkhat kibawlin lungnopna tawh na deihna bangin khat le khat ki-it tawntungna tawh na kiteng khopsak nangin kote Topa Jesu Khristu min suangin kong thum uh hi. Amen. Kong it Martha Zam Lam Cing aw, itna le cihtakna limlahna dingin hih khut zungbuh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak ing. Ding ni. U le naute aw, ngenten ngah ding hi, zongten mu ding a, kiute kihon ding hi ci-in Topa Jesu hong gen mah bangin Catholic pawlpi a ding ahi zongin, nupate a ding ahi zongin kisapna tuamtuamte Topa Jesu Khristu min suangin Pa Pasian tungah ngen khawm ni. Nu pawlpi tungah thupha nong piak nadingin Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Khristian innkuante in a upnate uh gamtatna tawh hong lahkhiat theih nadingun Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Nupate in itna bek mah bulphuhin a sih dongun kikhel lo a nong omkhawmsak tawntung nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Nupate in tate tungah a sep a bawl ding tavuante Topa Jesu le pawlpi deihna bangin a sepzawh nadingun Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Tuni a hong pai u le naute khempeuh thupha hehpihna nong piaksak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Kote thatang hi a kong bel kong suan uh Topa Pasian aw, na Tapa Jesu hangin na tate thungetna hong sang in. Amen. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in keimah le note piak biakpiakna pen lungkim taka hong san nangin thu na ngen un. အို ဘုရားသခင်၊ သန့်ရှင်းသော ထိမ်းမြားခြင်း ပဋိညာဉ်ကို ပြုကြသော သူတို့အတွက် ပူဇော်သော ယဇ်ပူဇော်သက္ကာယကို လက်ခံတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်သည် ထိုပဋိညာဉ်ကို တည်ထောင်တော်မူသော အရှင်ဖြစ်သကဲ့သို့ စီမံခန့်ခွဲအုပ်ချုပ်သော အရှင်လည်း ဖြစ်တော်မူပါမည်အကြောင်း တပည့်တော်တို့၏ သခင် ခရစ်တော်ဘုရားရှင်ကို အမှီပြု၍ တောင်းလျှောက်ကြပါသည် ဘုရား။ Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Topa Pasian tungah lungdam ko ni. အို သခင်၊ သန့်ရှင်းတော်မူသောအဖ၊ လုံးစုံကို တတ်နိုင်တော်မူသော ထာဝရဘုရား၊ တပည့်တော်တို့၏ အရှင် ခရစ်တော်သခင်အားဖြင့် ကိုယ်တော်ကို တပည့်တော်တို့ အစဉ်မပြတ် နေရာတိုင်းတွင် ကျေးဇူးတင်ဆက်မှုသည် အမှန်ပင် ပြုထိုက်ပြုအပ်သောအမှုဖြစ်၍ ကယ်တင်ခြင်း ချမ်းသာခံထိုက်ရာကြောင်းလည်း ဖြစ်ပေသည်။ အကြောင်းမူကား၊ ကိုယ်တော်၏ သားတော်သည် အသေခံတော်မူ၍ ရှင်ပြန်ထမြောက်တော်မူသောအားဖြင့် ကယ်တင်တော်မူသော လူစုကို ခရစ်တော်သခင်နှင့် ဘုရားအဖြစ်တော်၌ ပါဝင်စေတော်မူလျက် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ခရစ်တော်သခင်နှင့်အတူ ထာဝရသုခချမ်းသာကိုလည်း အမွေခံဘဲ ဖြစ်နိုင်စေရန် ထိုလူစုနှင့် ပဋိညာဉ်သစ်ကို ဖွဲ့စည်းတော်မူပေသည်။ ကိုယ်တော်သည် စက္ကရာမဏ်တု မင်္ဂလာမြတ်များကို ကျင်းပစဉ် ကျေးဇူးတော်များကို ရက်ရောစွာ သွန်းလောင်းတော်မူ၍၊ ကိုယ်တော်ရှင် လူတို့အပေါ်ထားရှိသော ကြီးမားသော ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်ကို ပြန်လည်သတိရစေကာ၊ ယောက်ျားနှင့် မိန်းမတို့၏ စုံဖက်မှုတွင် ထိုချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ထူးထူးခြားခြား သရုပ်ဆောင်၍ ထင်ရှားစေတော်မူသည်။ သို့ဖြစ်၍၊ ယခု သူတော်သူမြတ်များနှင့်တကွ ကောင်းကင်တမန်တော် ခပ်သိမ်းအပေါင်းအသင်း၌ ပါဝင်မည် တပည့်တော်တို့သည် ကိုယ်တော်ရှင်နှင့် ဘုန်းဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းလျက် အစဉ်မပြတ် ကြွေးကြော်သီဆိုကြသည်မှာ၊ Pa Pasian aw, sianthona khempeuhte phungpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah vandaitui bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote a ding Jesu Khristu si le sa suan nangin kong thum uh hi. Topa Jesu in lehhekna thuak a lungkim takin gimna thuak ma-in khomun la lungdam a koh khit teh balnenin a nungzuipite pia a genna panin, hih note a dingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak an a nek khit teh hai zong la, lungdam a koh khit teh a nungzuipite pia a genna panin, hih note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibuah ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih nopna thuthuk ahi hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawmin hih nuntakna khawmun le gupna ai pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dingin a nasem dingin kote nong teel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa a sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pum khat hong suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh om na pawlpi hong phawk inla, a lianbel Siampipa Francis, ka siampi lianpa uh Julian, siampite khempeuh na pawlpi sungah ki-itna tawh hong kidimsak in. Thawhkik ding lametna ihmu ka u ka naute uh le nang tawh kilemtaka a si mi khempeuhte na khuavak na musak in, na deihna bangah zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa Siangtho Joseph, nungzuipite, mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in hong pahtawi khawm a, na min kong thansak nangun hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin na ngah hi hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong hilh hong bawlsaksa i thungetna i ngen ngam hi. Aw, kong thumnate uh pen hong hehpihna in hong sang inla, leitung mite khan nanga na bawlsa kitenna pen thupha hong pia inla, hih nupate na gawmsa ahih manin nong huh nong kep nangin Topa Jesu min beelin kong thum uh hi. Amen. Thungen ni. Bangmah om nai lo pana nangma vangliatna tawh na khempeuh a piangsak vanglian Topa Pasian aw, nangma lim le mel sun dinga pasal nong piangsak a, tua pasal tawh kikhen ngei lo a huh dingin numei nong piangsak hi. Numei pumpi pen pasal si le sa, guh le tang tawh piangsak na hih manin, ci khat sa khat suak dinga na lungkimte pen kikhenna kimakna om ngei lo ding hi ci-in nong hilh hi. Khristu le pawlpi kigawmna lim ahi numei le pasal kigawmna pen sakramentu hong suaksak a siangthosak Topa Pasian aw, pasal le numei ci khat sa khat a suahna thupha na piak khit teh, mawhcilna le tuicin dan tuahtuah thupha pen mangthangsak lo na hih mah bangin nong cin nong kep ding ut a hong thum hih mothak na tanu tungah nong hehpihna tawh hong ensuk in. Hih kitenna in amaute a ding lungnopna le ki-itna hi ta hen. Nupa ngeina thuman inla siangtho in, paubatna le nawngkaina om loin Topa Jesu Khristu sungah pasal nei ta hen. Numei siangthote gamtatna zui ta hen. Rebekah bangin a pasal a dingin huai ta hen. Sarah bangin sawtpi nungta henla, kiciamna kipsak den ta hen. Amaute sepna bawlna mawhna piangsak dawimangpa kihel kei ta hen. Upna tawh kipelh loin Pasian thupha milimtakin zui ta uh hen. Khat bek tawh kigawm henla, midangte lakah zuk a ke ta hen. Zahtakna tawh pumpi kem henla, a biakna thu ngaihsunin midik mipai ta hen. Tu le ta suan le khak tampi tawh in hong siam henla, lungsim hoih lungsim pha nei ta hen. Mi siangthote omna vantung gam nuam lua ta hen. Amau gelin lungnuam takin a teek dong nungta uh henla, tu a ta khang li dongin mu ta uh hen cin, a nungta tawntung kote Topa Jesu Khrist min suangin kong thum uh hi. Amen. En un, leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno, en un, siangtho Tuuno a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah lut in kilawm kei, na kam bekin thu hong pia lecin. Sim lei mim bang tuk piancil pan, sia lungmawl in, damsung haksat khasiat lungsim ten hon bawm a, sianmang sim thu tawh kil bang khang in sim lei a, vangngai nang tawh tuan bang i tua, kei ding kisam om nawn lo. Kei zong maw ka sim lei nuntak na kisia i, simmawh nelsia a om in, mah ciang khim bang zing, lamet bei bang lungtang tamza ka om lai hi. Vangngai nang tawh dawn bang i tua, kei din kisam om. Nupate lu na kun thupha piakna. ခရစ်တော်သခင်နှင့် ငြိမ်းချမ်းခြင်းမင်္ဂလာသည် သင်တို့၌၎င်း၊ သင်တို့အိမ်၌၎င်း အစဉ်မပြတ်တည်နေနိုင်ရန်၊ ထာဝရခမည်းတော်ဘုရားသခင်သည် သင်တို့အချင်းချင်းကို ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၌ စောင့်ရှောက်ထားတော်မူပါစေ။ အာမင်။ သင်တို့သည် သားသမီးရတနာတို့ဖြင့် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာကို၎င်း၊ မိတ်ဆွေသင်္ဂဟတို့ထံမှ နှစ်သိမ့်ခြင်းကို၎င်း၊ လူအပေါင်းတို့ထံမှ မှန်သောငြိမ်းချမ်းခြင်းကို၎င်း ရရှိနိုင်ကြပါစေ။ ဒုက္ခခံနေရသောသူတို့နှင့် ဆင်းရဲသားတို့သည် သင်တို့ကို ကြင်နာသောသူအများဖြင့် တွေ့ရှိကြကာ၊ သင်တို့ကို တနေ့သောအခါ ဘုရားသခင်နှင့် ထာဝရသုခဘုံ၌ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ လက်ခံနိုင်ကြရန်၊ ဤလောက၌ သင်တို့သည် ဘုရားသခင်နှင့် ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို သက်သေတော်များ ဖြစ်ကြပါစေ။ Topa Pasian in note tawmkhawm ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note thupha hong pia ta hen. Missa biakpiakna kipan zong hi, lungnuam takin na pai un. Khristian innkuan khat bawl dingin nang le kei le To Jesu, Tonu thupha tawh, cin le tuai tawh hong lungkum leng. Hun le kumte hong liam zel lai-in, sia lunggel veng, sianmang mai-ah khen lo sim thu tawh tong ciam leng.